On marche toujours d'un côté du mur. Mais tous les murs de la terre ont leurs petits trous. Et puis, un jour, on regarde au travers. On prend le risque d'aller voir au-delà, d'aller voir cet ailleurs, cette envie, prendre le risque de nos envies. Si tu veux voler, voltiger, être léger dans l'air, libre, commence par peser, accepte le poids. Laisse-toi tomber. Un départ, c'est comme la fin d'un retour. Plonger vers le bas, se soumettre, se mettre en dessous. S'y abandonner avec confiance, s'y suspendre sans force, sans peur, sans volonté savante. Aime surtout, aime et n'aie pas peur. Remets-toi à lui avec humilité. N'essaye pas de le gouverner ou de le posséder. Il est plus fort, il est la loi, le rythme. Le temps, l'espace. Apprends à te connaître à partir de lui. Apprends à le connaître à partir de toi. Avec ton poids, ta réalité, tes sensations, tes désirs et tes erreurs, aime et sois conséquent. Apprends à suivre le mouvement. Le balancement, la respiration. Apprends à respirer. Écoute-le respirer et respire en lui jusqu'à le sentir, le prolonger, l'accompagner. Ce ne doit jamais être un effort, mais une attention, sans tension, ouvert, libre. Simplicité, évident. Aime et respire. Toi seul connais la justesse de cette relation. La voie directe est celle de l'économie. De la paresse, pourquoi lutter, se fatiguer et gaspiller l'énergie? Il n'est pas fait pour ça. Il n'attend pas cela de toi. Aime et respire en lui. Aime et respire en lui. Aime et respire avec lui. Sans volonté savante. Simplicité, simplement. Oui. Tu vas le faire. Oui. L'exploration est infinie. À toi de renouveler le défi de la simplicité. De la simplicité et de l'évidence. Deviens le voltigeur de l'envie, l'acrobate de ta propre vie. Aime et vole. Aime et vole. On n'a qu'une vie, profitons-en, n'ayons pas peur, ayons envie. Youhou!
profiter. Pourquoi ne pas courir vers son destin? On n'a qu'une vie, profitons-en. Nous sommes sur le chemin de notre réalité. Nous sommes sur le chemin de notre modernité, de notre futur. Profitons-en.